Emyn 600. Distawch. Cans mae presenoldeb Crist. Y sanctau fi'n gerllaw. Dewch. Plygwch. Geri ffron mem dyfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe. Lle saif mae'n sanctau ble. Distawch. Cans mae presenoldeb Crist. Y sanctau fi'n gerllaw. Distawch. Cans gogoniant Crist. Ei hun yn cylch lewyrchan gri. Fe lisg a sanctaif dan. Mawr ei ysblander fri. Brawychus yw ei nerf. Breswylyf mawr y berf. Distawch. Cans gogoniant Crist. Ei hun yn cylch lewyrchan gri. Distawch. Cant mae nerf yr arglwydd yw'r yn symud yn ein plif. Daw yw iachau yn awr. Gweinydfau. Ras fel glif. Be glyw ein hegwan lef. Drwy ffif derbyniwch ef. Distawch. Cans mae nerf yr arglwydd fiwr yn symud yn ein plif. Emyn 600. Santaeth dam, mawrau ysblander fri. Brawychus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cans gogoniant Crist ei hun, ond gylch lewyrchan gri. Distewch cans mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein blith. Dawyn iachau yn awr, gweinyddau ras fel glydd. Fe glywau drwy ffydd derbyn i'w chef. Distawch cans mae cariad yn symud yn ein plith. Daw'r darlleniad o benod 11 o'r llythyr at yr Hebreaid. Yn awr mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt, ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Trwyddi hi yn wir y cafodd yr rhai gynt enw da. Trwy ffydd yr ydym yn deall i'r bydysaw gael ei lunio gan air Duw yn y fath fodd nes bod yr hyn sy'n weledig wedi tarddu o'r hyn nad yw'n weladwy. Trwy ffydd yr offrymodd Abel i Dduw aberth ragorach na Cain. Trwyddi hi y tystiwyd ei fod yn gyfiawn, wrth i Dduw ei hun dystio i'r agoriaeth ei roddion. A thrwyddi hi hefyd y mae ef, ei fod wedi marw, yn llefaru o hyd. Trwy ffydd y cymerwyd Enoc ymaith fel na welai farwolaeth, ac ni chafwyd mohono am fod Duw wedi ei gymryd. Oherwydd mae tystiolaeth ei fod cyn ei gymryd wedi rhyngu bodd Duw. Ond heb ffydd y mae'n amhosibl rhyngu ei fodd ef.
oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Dduw gredu ei fod ef a'i fod yn gwobrwyo'r rhai sy'n ei geisio. Trwy ffydd ac o barch i rybydd Duw am yr hyn nad oedd eto i weld, yr adeiladodd Noa, arch i achub ei deulu. A thrwyddi hi y condemniodd y byd, ac y daeth yn etifedd y cyfiawnder a ddaw o ffydd. Trwy ffydd y ryfuddhaodd Abraham, i'r alwad i fynd allan i'r lle roedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac fe aeth allan heb wybod i ble roedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid fel i wlad estron, a thrigodd mewn pebyll fel y gwnaeth Isaac a Jacob, cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni, a Duw yn bensair ac yn adeiladydd iddi. Trwy ffydd, a Sara hithau yn ddiffrwyth, y cafodd nerth i genhedlu plentyn, cymaint ei hwydran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Am hynny, felly, o un dyn, a hwnnw cystal â bod yn farw, fe gododd disgynyddion fel ser yn ef o ran ei nifer, ac fel tywod dirifedi glân y môr. Glân y môr, dylwn ni ddweud, nid glân y môr. Glân y môr. A bydde dy diolch i'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. Na i feid gael wrth chi, roedd yn gwan, wedi bod chi'n allan i'r ysgol Sul yn ystod yr ail enyn ynde. Wedi bod yn wythnos, chi, rhaid i chi fynd yn ôl i'r ysgol, gyna i fwy o'r bas i ddechrau'r ysgol am y tro cyntaf, iawn am ddau ddwrnod, ddau ddwrnod ola yma ddim mor hapus, ond yna ni a di mynd. Ia, ond yna beth eraill wedi gwneud yn ystod o'r wythnos yn does. Chi weithau dau beth pwysig siwr o fod ym Mhrydain sydd wedi digwydd. Yn Hines i marw un peth, ia, wedi beth arall. Rhan minister newydd. Ia, beth sy'n debyg yn y ddwy ohonyn nhw. Beth sy'n cysylltu'r ddwy ohonyn nhw. Beth enw'r yn Hines? Ia, beth enw'r prifweinidog? Liz, wedi Liz. Liz yna. Ynde? Rydyn ni'n enw gan y ddwy Elizabeth. Ynde? Beth rhyfedd yn digwydd erwyg i fi fel yna. Ond o'n i'n meddwl am Elizabeth arall i ddweud gwir wrth chi. Elizabeth sy'n dod yn wrach o fan nhw wedi cael enw siwr o fod. Elizabeth sy'n y beibil. Dwi'n gwybod Elizabeth yn y beibil. Cyn o hir, byddwch chi'n dechrau dathlu cofio yn adolyg i beth eto. Ond yn yr amser, da ni'n clywed yn aml iawn am yr Elizabeth yma sydd yn y beibil. A hi oedd, da ni'n siŵr yn union be o fi, ond o fi, mae llai yn fodryb i Mair, mam Iesu Grist, neu mi o fi yn gyfnither i fi gysyn, i fi, da ni'n siŵr. Ond, ni'n edrych i fyny y Beibl, be mae'n ei ddeud amdan yr Elizabeth yma. Da ni wedi clywed gymaint am y ddwy Elizabeth arall fan do, yn ystod y dyddiau diwetha yma. Gyda be mae'n ddeud, be mae'n ddeud yn y Beibl. A be mae'n ddeud am Elizabeth, a'i gŵr, i ŵr o'r enw Zacharias, mae'n bobl dda iawn oedden nhw. A oherwydd bod nhw'n bobl dda iawn, ia nhw hefyd gael un bachgen bach, plentyn bach. Chi wedi gwybod yn gwybod oedd o plentyn hwnnw'n bach? Bach bach siwr fod. Dyn od iawn ar o dyfu fyny i fod. Oedd o'n ysgon rhyfedd, oedd o'n bita bethau rhyfedd. Bobl o fod.
Iwan Ledyddiwr. Felly, oedd Iwan Ledyddiwr yn perthyn I Iesu Grys. Iwan Ledyddiwr ar ei ddyddio Iesu Grys. Achos oedd o, jyst chydig o misoedd yn a Iesu Grys. A be mae Iesu Grys yn gwneud am Iwan Ledyddiwr? Mae fo ydy'r dyn mwyaf sydd wedi bod yn y byd. Dyn arbennig iawn, dyn ar ei baratoi'r ffordd, dyna mae'n cael ei nabod, dyn ar ei baratoi'r ffordd I Iesu Grys. Felly oedd Mari yn fam Iesu Grys, ond oedd Elizabeth yn fam hefyd. I'r dyn yma oedd yn cael ei gyfri am un bwysig, os oedd y bwysig sydd wedi bod yn ôl Iesu Grys. Gwyn wrth I ddyn fel, beth da ni'n dysgu hwnne? Yr unig beth oedd ni'n meddwl ydy, mae'n ond ydych chi Idris bach I dechrau isel. Ond mae'n allan o'n I fod yn hynod o gredig efo fo, achos mae'n dod adre efo sef, bwyd ac unwaith, a bod yn hogyn da, bod yn tacluso, bod yn ffrindiau efo hogyn ac eraill. Mae'n licio merched, felly, ac o'n i'n meddwl dyna ni, fedrwch chi gychwyn yn fan yna gallwch, o'ch chi gychwyn, fel yn rhoi bach, yn blant da, sy'n ei fyny fod yn bobl ifanc da, pwy Owen, na chi Owen fi ac yn hun, y bobl yn dweud, o fo yn ddyn da, neu yn wraig da. Dwi'n gofio am yr Elizabeth yna, wrth chi'ch gwrdd amdani bwrach adeg yn adeg. Iawn, diolch yn fawr iawn chi am wrando. A mi ganwn ni'r ail emyn rwan, emyn 36. Wel, dyma hyfryd fan I droi at ddiw, lle gall credadyn gwan gael nerth I fyw. Fri at orsedd di rym yn dyrchafu'n cri, o edrych arnom ni a'n gweddi clyw. Mi ddanydd eglwys ddiw ti ysbryd glân, sy'n llanw'r galon friw a mawl a chan, o disgyn yma nawr y nerth dy allu mawr, o'r nefoedd tirdi lawr mewn dwyfol dan. Iachawdwr mawr y byd byw had o waith, a galw'r saint yn hyd drwy'r ddeiar faith. Mae'n calon yn llesgau, o tyred i'n bywhau, i'n harwain a'n cryfhau ar hyd y daith. Emyn 36. Dyma hyfryd fan I droi at ddiw, lle gall credadyn gwan gael nerth I fyw. Fri at dy orsedd di, rym yn dyrchafu'n gri, o edrych arnom ni a'n gweddi clyw. Fydd eglwys ddiw ti ysbryd glân, sy'n llanw'r galon ddryw a mawl a chan. O di allu mawr o'r nefoedd tirdi lawr mewn dwyfol da.
o'r saint ynghyd drwy'r ddau arfaith. Mae'n calon yn llesgau o tyredyn bywhau, un harwain a'n cryfhau ar hyd y dau. Gweddion. O Dduw ein tad, tro'n atat ti unwaith eto y bore yma, i ddiolch i ti y tro hyn am y cyfle i ddod at yn gilydd yma i dy di. Dod at yn gilydd unwaith eto i daddoli di, i dy gydnabod di fel ein harglwydd a'n Duw. I ddiolch i ti hefyd am dy ofal tadol trosomni o un diwrnod i'r llall. Diolch i ti bod y fendithion di ar gael i ni o ddydd i ddydd. Bo bore deiant o newydd. Bendithion rydyn ni'n cymryd nhw'n gwbl ganiataol, ond bendithion sydd yn gwbl hanfodol hefyd un bywydau ni. A da ni'n diolch i ti amdanyn nhw i gyd. Sy'n yn gwneud ni'n ymwybodol o'r bobl hynny sydd ddim efo'r un bendithion, sydd â'i bywyd yn wahanol i'n bywyd ni. Lle mae yna lawer o hyd mewn byd sydd hefo digon i'w gynnig i bawb yn dal i fyw mewn tlodi. Pobl, fydd y bore yma yn deffro a fawr ddim byd i'w fwyta na dŵr glân i'w yfed. Da ni'n diolch i ti bod ni'n cael y cyfle bob hyn a hyn i gofio amdanyn nhw ac i geisio rhoi ychydig o gymorth iddyn nhw. Ond yn sicr o Dduw, drwy gyd weithio yn well fel ti'n gwybod, y bysau yna ddigon ar gael i bawb. Yn enwedig a ni'n byw mewn oes lle mae yna bethau rhyfeddol yn cymryd lle, a bod gallu dyn mor arbennig. Ond da ni'n sylweddoli o hyd bod yna lawer nad ydyn ni ddim yn medru i ddatrys, ond mae'r hyn sydd gynna ni yn ar yn cyfer ni i'w defnyddio. Ond ydyn ni'n gwneud hynny. Da ni di defnyddio'r dechnoleg newydd yma i greu do. Ond da ni'n creu yn ogystal â phethau da, phethau drwg hefyd. A mae'r pethau drwg yn bygwth ac yn brawychu. Lle fasai cymaint yn medru cael ei wneud daioni. Ond dyna ni, fel yna mae dyn di bod erioed am o'n ni, ac wyt ti'n gwybod hynny. Wyt ti'n gwybod sut rai yda ni o'r dechrau. Achos cuddio oddi wrth i ti, oherwydd iddyn nhw'n wneud drwg, nath addag Efa reit ar y dechrau yna. A felly mae di bod ar hyd
canrifoedd maith y byd yma. A da ni yn cyflwyno i ofal di y bore yma o Dduw, y bobl hynny sydd dal i ddioddef. O achos newyn a syched, o achos rhyfeloedd, o achos diffyg cyd fyw. A da ni'n gofyn i ti arwain yr arweinwyr, bod nhw yn gallu cydweithio i wella'r byd. Ond i hynny o bosib o Dduw, mae rhaid i ni roi fwy o le i ti, ac fwy o le i Iesu Grist ac i gariad Iesu Grist yn bywydau. A tithau wedi'n caru ni gymaint a'i roed o yn mwyn ni. Ac yn dy gariad o Dduw, da ni'n gofyn i ti fod hefo'r bobl hynny sydd wedi colli anwyliaid hefyd yn ddiweddar. Da ni wedi clywed rhai sy'n gysylltiedig â'r eglwys yma. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod am deuluoedd. Ond cwmpas ni yn yn gwlad ni ac yn yn byd ni. Yr un i'w golled i bob un. Bydd di yno yng nghanol y galaru yn cynorthwyo, yn cysuro ac yn rhoi nerth i ddal ati. A da ni'n gofyn i ti fendithio'r atgofion sydd yna am yn teuluoedd rhai sydd wedi'n gadael ni. Da ni'n medru edrych yn ôl ar amseroedd da. Felly o Dduw, bydd yma hefo ni'r bore yma. Maddau ni ein beiau, ein diffygion, ond eto i gyd, defnyddia ni os ydy o'n unol a thewyllus, i wneud yr hyn wyt ti isio ni wneud. Arwain ni a cynorthwya ni, a clyw yn gweddi ni, a mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein hanwyl waredwr, Iesu Grist. Amen. Iddi'r dy enw, deled y dairnas, gwneler dy ewyllus ar y ddair lan ynydd. Dyro i ni heddiw ein barabau'n addiol, a maddau ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi maddau, i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn, a phaid am dwyn i braf. Nid ag y drwg, oherwydd a'i ddoti yw'r dairnas, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Emyn rhif 126, 126. Molwn enw'r arglwydd, brenin mawr y nef, crewr a chynhaliwr bywyd ydyw ef, llechwn yn ei gysgod pa beth bynnag ddaw, nerthoedd nef a deiar geidw yn ei law. Molwn enw'r arglwydd, sanctaidd yw ef e. Llewyrch ei wynepryd i'w goleini'r ne, enfyn ef ei ysbryd i sancteiddio dyn, nes bod deiar gyfan fel y nef ei hun.
Molwn enw'r arglwydd, digyfnewid yw. Cryfach na'r tymhestloedd yw cadernid Duw. Cyfnewidiad deiar, cryned seiliau dyn, pan fo'r byd yn siglo, peri Duw yr un. Molwn enw'r arglwydd, rhyfedd yw ei ras, lleunw ei drigaredd gyrra'r ddeiar las. Pan gyrheiddwn adref draw tu hwnt i'r llen, molwn enw'r arglwydd yn y nefoedd wen. 1, 2, 6. Mae'r testun y bore yma yn dod o'r llythyr at yr Hebreaid, penod 11, ac adnodau 32 i 34. A beth a ddywedaf ymhellach? Fe ballai amser i mi adrodd yn fanwl hanes Gideon, Barac, Samson, Jeftha, Dafydd a Samuel a'r proffwydi, yr rhai drwy ffydd a oresgynodd deyrnasoedd, a weithredodd gyfiawnder, a feilodd yn yr addewidion, a geodd safnau llewod, a ddiffoddodd anger tân, a ddihangodd rhag min y cleddyf, a nerthwyd o wendid, a ddaeth yn gadar mewn rhyfel, a gyrru byddinoedd yr estron a'r ffo.
da ni'n cael rhestru yn yr adnodau yna, enwi rhai o arwyr hen genedl Israel, ac yn wir yn y benod ei hun mae'n cyfeirio at rai eraill yn dydy. Dynion a wnaeth wahaniaeth yn ei hamser, yn ei cyfnod. Dynion sy'n ei henwau yn y Beibl. Rhan o who's who y Beibl os ymynwch chi. A mae'r adnodau yn dweud, os ar eich chi sylwi, sut rai oedden nhw. Mae ddarllen hynny eto, rhai drwy ffydd o'r esgynodd deyrnasoedd, weithredodd gyfiawnder, a feilodd yr addewidion, a geodd safnau llewod, a ddiffoddodd anger tân, a ddihangodd rhag min y cleddyf, a nerthwyd o wendid, a ddaeth yn gadar mewn rhyfel, a gyrru byddinoedd yr estron a'r ffô. Dyna ma'n i ddeud amdanyn nhw. No, bod i'n harwyr ni, dybet. Sut rai ydyn nhw? Ydych chi'n meddwl am bobl fel arwyr? Dwi'n yn siŵr os ydw i. Bobl ag os atai fysyn ni'n tybio, fysyn ni yn i galw nhw'n arwyr. Ym mha fyd fysa chi'n ffindio arwyr heddiw tybed? Canwyr pop, cantorion, actorion, pêl-droedwyr, bobl chwarae rygbi, gwleidyddion, protestwyr, pregethwyr, hyd yn oed, dybed. Go bryn yn fyswn ni'n arwr i neb yn sicr, ond dyna ni. Ond mae'n siŵr bod nhw'n perthyn i ryw faes arbennig yn dydy, neu ryw grŵp arbennig o bobl da ni'n edrych i fyny atyn nhw. Mae'n lot o sôn wedi bod am Serena yn does gorff, dwi'n licio tennis gweld, ond fi o Serena rioed yn arwr chwaith, gos hei gnawes o fi'n medru bod a fyd ynde. Dych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl? Ac oedd un boi di sgwennu, wel ia. We shouldn't look up to her. Fair enough, ydy, mae di gwneud llawer. Ond, dyna ni. Ond mi ddoi hynny, chi'n gweld munud. Be da ni'n ei ddysgu am yr arwyr yn y Beibl? Rwy'n gyfeirio chi at dau beth bore yma. Maen nhw'n nerthol, ond nid yn berffaith, di'r cyntaf. Ac yn ail, maen nhw'n ddefnyddiol. Nerthol, ond nid perffaith. Yn aml iawn, fe welwn ni Dduw yn deud drefn wrthyn nhw. Ond yr hyn dydy Duw ddim yn ei wneud, ydy diom yn ei anwybyddu nhw, na chdi. Neu dyn nhw'n cael ei rhoi naill ochr. Na, mae Duw yn dal i fod hefo nhw. A dwi'n siŵr bod hyn yn calonogi ninnau hefyd. Y gallwn ninnau, yn gwendidau, yn beiau, gael ein defnyddio gan y Dduw neu gan unrhyw un arall sa'n mynd i hynny. Dwi'n siŵr bod y gwahaniaeth rhwng y bobl y mae Duw yn ei ddefnyddio a'r Duw sydd yn ei defnyddio yn ein hatgoffa pwy yr ydyn ni yn ei addoli mewn wirionedd. Fel y dywed un o'n hemynwyr, pwy wyt ti a be yda ni. Pan ystyriwn ni bod Paul, yr apostol, yn cyfaddau ei fod o'n syrthio'n fyr o'r hyn yr oedd o'n wedi gobeithio i gyflawni. Ac eto, dyma ni, yr holl flynyddoedd, dros 2000 o flynyddoedd bellach, yn diolch i Dduw
am y ffordd y defnyddiodd Duw Paul ac eraill i genhadu ac i gyhoeddi'r efengyl ac i achub eneidiau i'r arglwydd. Roedd yr hyn roedd Paul yn ei ddweud yn iawn yng ngolwg yr arglwydd. Doedd Paul ddim yn berffaith. Doedd arwyr yr Hen Testament yma ddim yn berffaith. Ydych chi'n meddwl am Dafydd, y brenin. Oedd yn ddyn arbennig iawn yng ngolwg Duw, doedd, ond eto. Oedd o'n gwneud pethau digon drwg yn doedd. Ond yn llaw Duw, mi roedden nhw medru bod yn nerthol. A dyna di ond y gair, os liciwch chi, yr efengyl perffaith yn cael ei drosglwyddo drwy ddynion am herffaith. Ac felly mae hi o hyd trwy bobl gyffredin, fel chi a fi, mae Duw yn dewis cyflwyno'r efengyl heddiw. Fel y dwedais i, mae yna restr o arwyr Duw yn yr adnodau yma. A ddylech chi sylwi ar un cymal dybed, go bryn. Dwi wedi ddarllen o y ddwy waith. Ond dyma ma'n i ddeud, ac oedd yn haro fi, anerthwyd o wendid. Fe ddaethon nhw'n gry drwy strygl, os mynwch chi. Ni ddaeth pethau'n hawdd iddyn nhw. A dyma di ffordd Duw siŵr o fod. Da ni'n edrych ar yr arwyr. Ond allwn ni ddim i barnu nhw, ond edrych ar eu bywyd cyfan nhw, ar hyn ar iddyn nhw i gyflawni. Dynion am herffaith oedd bob un. Ond da ni'n cofio pob un, fel Abraham ac Enoch a hein i gyd. Da ni'n cofio nhw hefyd am ei ffydd. O ganddyn nhw ffydd. Roedd Samson yn doedd yn ddyn dewr yng nghanol y frwydr. Ond yn nwylo Delilah, y Duw oedd o fel clai yn doedd. Oedd honna medru gwneud rhywbeth efo fo. Dyn Samuel. Bu Samuel farnu pechod, meibion, Eli. Ond ar ei Samuel fethu cadw ei blant ei hun i'r llwybr cul chwaith. A pam mae Duw yn defnyddio pobl fel hyn, meddech chi? Wel, mae'r ateb yn syml yn dydy. Mae ei nerth ef yn cael ei berffeithio yn ei gwendid. Mi all nerth yr arglwydd gael ei berffeithio yn gwendid ni. Da ni'n dibynnu arno fo. Does dim cyfyngu ar Dduw fel arnom ni. A mae Duw yn barod i ddefnyddio pwy bynnag mae o yn ei ddewis i'w ddefnyddio. A mae hynny'n dod â fi at yr ail y ben, defnyddiol. Ac y fan hyn dwi am i ni edrych ar hanes un o'r arwyr yma. Un ychydig yn anghyfarwydd wrach i ni, sef Jephthah. O'n i'n ei enwi fo yn yr adnodau. Jephthah. Mab i Butain oedd Jephthah. Dyn oedd yn dipyn o playboy oedd ei dad o.
Ddyn drwg wrach. Fe roedd gan ei dad o wraig. Ac roedd gan y wraig blant eraill. A be nathon nhw o'n taflu Jephthah allan o'r cartre yn Gilead, oherwydd roedden nhw wedi penderfynu doedd o ddim yn mynd i etifeddu dim ar ôl ei dad. Fe aeth Jephthah oedd yn ŵr dewr i fyw i wlad Tob, mae'n ddeud yn y Beibl yma, ac fe ddaeth llawer o wir i fyw hefo fo yn fan honno. Roedden nhw'n gweld i fod o yn ddyn arbennig. Ond ymhen amser, fe gododd yr Ammoniaid yn erbyn Israel. A dwi am ddarllen i chi chydig o adnodau o lyfr y Barnwyr yn fan hyn. Barnwyr 11 adnod 4 i 8. Ymhen amser, aeth yr Ammoniaid i ryfela yn erbyn yr Israeliaid. A phan ddechreuodd y brwydro rhwng yr Ammoniaid ac Israel, aeth henuriaid Gilead i gyrchu Jephthah o wlad Tob a dweud wrtho, tyrd, bu di'n arweinydd i ni, mwyn i ni ymladd ar Ammoniaid. Ond dywedodd Jephthah wrth henuriaid Gilead, ond nid chi oedd yn fy nghasau ac yn fy ngyrru o dif yn had? Pam ydewch ata fi yn awr pan yw'n gyfyng arnoch? Ac meddent hwythau wrtho, dyna pam y deithom atat yn awr, tyrd yn ôl gyda ni ac ymladd ar Ammoniaid, a chei di fod yn ben ar holl drigolion Gilead. Ac os ydych chi isio darllen chydig bach mwy, mae yna fwy hanes Jephthah, hanes diddorol, hynod 11 o lyfr y Barnwyr. Dyma'r gŵr, fel o'n i'n deud, ddechreuodd ei fywyd yn fab i butain, ond yn dod yn arweinydd o'r piteindy i'r palas, os mynwch chi. Gŵr ddari ddim gadael i'r gorffennol ddylanwadu ar ei fywyd. Gŵr ddari ddim gadael i feiau'r gorffennol ddylanwadu ar y presennol a difetha ei ddyfodol. Ddari Jephthah ddarganfod achos mwy na gef ei hun a chysegru ei fywyd iddo. Fe ymladdodd Jephthah dros y bobl oedd wedi ei gasau ac wedi ceisio ei ddifetha. A pan ddarganfoddwn ni bwrpas yn ein bywyd, dydy be ddigwyddodd cyn hynny ddim yn bwysig na chdi. Fe allwn ni faddau ac fe allwn ni symud ymlaen. Ac o'n i ydych chi'n gweld chydig bach o debygrwydd tybed yn hanes y gwaredwr Iesu Grist yn fan hyn? Fe ddaeth ef do i bergethu'r efengil i'r tlawd. Daeth i achau calonnau briwedig. Daeth i ryddhau beichiau'r ceithion. Daeth i roi golwg i'r dall a gollwng yn rhydd yr rhai oedd wedi ei brifo. Ond ydy o'n wirthiol, fel y mae Duw wedi rhoi bywyd newydd i bobl. I bobl am herffaith y byd yma. Jephthah yn brwydro dros yr rhai oedd yn ei gasau fo mewn wirionedd. Iesu Grist yn marw hefyd dros yr rhai oedd wedi ei gasau o. Fyddai wrth fy modd
yn gwrando ar bobl yn siarad am eu profiad o ddew. Fi wastad wedi, pan o'n i'n y coleg, fyddwn i'n perthyn i'r undeb Cristnogol yn y coleg, Christian Union. O'n i'n hun na lot o'r bobl ifanc oedd yna, oedden ni agos i 10 mlynedd yn hun na nhw, siwr o fod, lot o'n nhw. A fyddwn ni'n licio clywed nhw'n sôn am eu profiadau. A dwi'n rhy fath rwan. Yr rhaglen orau mi ydy Songs of Praise, de. Da chi'n gael ar Songs of Praise yn aml iawn. A'r bobl yn fan honno'n sôn fel y mae Duw wedi ymyrryd yn eu bywyd nhw ac wedi newid eu bywyd nhw drwy'r hyn sydd wedi digwydd. Ac yn aml iawn, maen nhw'n dod yn ddefnyddiol wedyn, yn dydyn, yn eu heglwysi ac yn y gymdeithas, a mae yna bethau yn digwydd. Mae Duw yn gweld yn defnydd ninnau hefyd. Da chi'n cofio, wel, da chi yn siwt, cos dwi'n cofio, so mae'n lawer o'n chi'n cofio, John Profumo. Oedd o'n ddyn da, na gwedd. Rhai iau, o'n i'n cofio be ddigwyddodd. Ond gŵr fydd yn cael ei gofio, siŵr o fod, am un amser anffortunus iawn yn ei fywyd. Ond dwi wedi darllen yn rhywle yn ddiweddar, gŵr ddaeth wedyn yn llawer iawn neisiach, yn ddyn gwahanol iawn, a fe ddoth o yn ddyn defnyddiol iawn wedyn, ac fe gafodd o yr CBE am ei waith wedyn. A mae Duw yn gallu defnyddio ond ydy unrhyw un. Dyna dwi'n drio i ddeud. Jeftha'n dechrau fywyd yn fab i butain, ond fe ddaeth yn arweinydd nerthol a chydwybodol. Fo oedd barnwr ieuengaf Israel, a dyma fo'n who's who y Beibl. Ac mae arwyr y byd yma yn medru codi o unrhyw le yn dydyn. Mae bobl yn aml yn cael ei newid. Rhai wedi cael magwraeth. Anodd o'n i efo Peredur ac Angela nithiwr. Ac Angela yn dweud bod wedi darllen am Meghan Markle. Fel ar ei honno yn 11 oed. Weld rhyw hysbyseb ar y teledu ac yn anfon at bobl yn dweud, why is it that it's only women that wash the dishes? Shouldn't it be people? Or shouldn't that wash the dishes? Ac ar nhw newid yr hysbyseb. Ac rwy'n ar 10 oed, o fi bryd hynny. Rhyfedd ynddo? Fi oedd yn deud, well, ond dyna ni, beth arall di hynny. Ond mae pobl yn gallu newid pethau. A da chi'n gwybod be mewn mannau tywyll, da ni'n medru gweld hyd yn oed addoliad weithiau. Allan o bethau anodd, anisgwyl tywyll, mae yna bethau rhyfeddol y medru codi. A mae yna bobl sydd yn moliannu Duw am iddo i codi o fydrefu'r byd yma. A mae yn ei gwneud nhw'n frenhinoedd. Mae nhw'n clodfori ei enw. Fe wnaeth hynny i Jeftha. Fe all wneud yr un peth i unrhyw un sy'n barod i gael ei ddefnyddio ganddo. Mwyn ei enw. Amen. Ac emyn 225 i ddiweddu. 225. O, sori. O, di'r coma. Beth da bod chi wedi codi.
Ond ar ôl ymgynghori gyda'r ysgrifennydd gyffredinol, mae trefniadau diwedd y mis yma wedi ei penderfynu o'r diwedd. Sil nesaf, mi fydd y gweinidog yn gwasanaethu, a hwn fydd ei sil olaf o cyn ymddeol. Mi fydd yn y pwlpit am y sil ola. Ac yna, sil wedyn, sil ola'r mis, 5/20, mi fydd oedfa'r hwyr yn oedfa gollwng y gweinidog, gollwng o'i ofalaeth. Mi fydd yr oedfa dan ofal yn cyn-weinidog, Parchedig Glyn Tidwell Jones, a hwnnw fydd oedfa yn y nos, fydd oedfa gollwng y gweinidog o'i ofalaeth. Felly dyna'r trefniadau nawr ar gyfer diwedd y mis. Sil nesaf, gweinidog yn y pwlpid, sil wedyn, nos sil, oedfa gollwng dan ofal Glyn Tidwell Jones. Diolch. Diolch yn fawr i chi. Mae'n rhyfedd fel ydych chi'n mynd yn hun, ydych chi'n mynd cofio gweud rath o'ch dach. O, dyna ni. Emyn 225, 225, pan tiriaf ymlaen drwy ddyfroedd a thân yn dawel yng nghwmni fy niw. Gwaned fy ffydd enilla fy dydd, mae ceidwad pechadur yn fyw. Mae fenaid yn llon am pwys ar ei fron maint fy'n rhallodion dawr dydd, cafhedeg yn glau, uwch gofid a gwau yn iach, am cadwynau yn rhydd. 225. Tiriaf ymlaen drwy ddyfroedd a thân yn dawel yng nghwmni fy niw. Gwaned fy ffydd enilla fy dydd, caedwad pechadur yn fyw. Mae fenaid yn llon am pwys ar ei fron, maint fy'n rhallodion dawr dydd. Hedeg yn glau, uwch gofid a gwau, yn iach am cadwynau yn rhydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.